Уз лы уз, лул кылы вуз. Ум нуӧ кулбермис ми бадзарӧ, сойӧ басьтысь отын уз шедь бурӧс. Ӧдва лыдди, а гӧгӧрвонысӧ нинӧм эг гӧгӧрво. Кӧть эськӧ и тӧда, тайӧ Иван Куратовлӧн «Менам муза» кывбур. Тайӧ небӧгын Куратовлысь кывбурсӧ вуджӧдӧма 47 кыв вылӧ. Эк, эськӧ неуна мыйкӧ гӧгӧрвоны. Сё колӧ заводитны велӧдны кывъяс. Библияса легенда серти, медводз йӧзыс сёрнитісны ӧти кывйӧн. Содтӧд кывъяс чужисны Вавилонскӧй башня лэптігӧн. Медым эз удайтчы кыпӧдны стрӧйбасӧ, Енмыс вӧчис, мый йӧз эз кутны гӧгӧрвоны ёрта-ёртсӧ да эз вермыны водзӧ лэптыны башнясӧ. Найӧ заводитісны сёрнитны торъя кывъяс вылын да разалісны мушар пасьтала. Ӧні уна сёрнитӧны мукӧд кывъяс велӧдӧм йылысь. Кывъяс тӧдӧм пӧ отсалӧ олӧмад. Сетӧ выль позянлунъяс, отсалӧ аддзыны выль удж, выль ёртъясӧс. Теперь вот у людей, ну, в том числе у студентов, если раньше они просто изучали язык без всякого выхода куда-либо, то теперь, если у них нет возможности взять и поехать в другую страну пообщаться, они очень легко заводят связи, такие дружеские, по интернету с любыми странами, которые им интересны, и переписываются, и разговаривают по скайпу, таким образом, ну, налаживая связи, познавая мир вообще, познавая другие страны. А это совсем разные вещи, когда человек общается в стране с носителями языка через переводчика, или когда он сам может пойти и куда ему хочется, и сам может общаться на языке носителей языка. Hello, dear friends, stand up, please. Be seated. Иностраннӧй кывъяс ми заводитам велӧдны школаын на, кодкӧ витӧдын, а кодкӧ и мӧд классянь. Но мыйлакӧ сёрнитны школа помалӧм бӧрын вермӧ гежӧд морт. Well, thoughtful, вдумчивый, all together. Thoughtful. Okay. Английскӧй да испанскӧй кывъяс велӧдысь Татьяна Милаева серти, вежоннас кык урок тайӧ вывті этша. Медым велавны сёрнитны да лыддьысьны мӧд кывйӧн, лоӧ аслыд ёна уджавны. Мыйсянь заводитны да кыдзи велавны сёрнитны мӧд кывйӧн, та йылысь талун и сёрнитам. Есть люди, для которых только индивидуальные занятия подойдут, то есть занятия с репетитором. И есть еще категория людей, которые очень самодисциплинированные, очень самоорганизованные. Для них лучший способ выучить язык — это будет вообще индивидуальный. То есть человек занимается тогда, когда ему надо, когда удобно, вот, но занимается он, как правило, каждый день и по несколько часов. Если он загорится этой идеей, то независимо от возраста и даже независимо от способностей, конечно же, он довольно-таки быстро выучит язык до соответствующего уровня. Быд кывсӧ велӧдігӧн должен лоны кутшӧмкӧ цель, кутшӧм могӧн тайӧ кывйыс тэныд колӧ. Колӧ тэныд сійӧн сёрнитны, шуам, тайӧ кывйӧн сёрнитысьяскӧд. Либӧ, гашкӧ, колӧ кутшӧмкӧ литература лыддьыны. Вадим Панарядов, полиглот, велӧдӧма 40 гӧгӧр кыв. Шуӧ, мукӧд вылын сӧмын лыддьысьӧ да гижӧ, а мукӧдӧн кокниа сёрнитӧ, кыдз, шуам, английскӧй, турецкӧй да коми. Сы серти медкокниа сетчӧны сійӧ кывъясыс, кодъяс тэныд медъёна колӧны. Шуам, ті кӧ кӧсъянныд йитны олӧмнытӧ мӧд странаса морткӧд либӧ корсянныд удж суйӧр сайса компанияын. А гашкӧ, тшӧкыда ветлывланныд суйӧр сайӧ. Тайӧ сідз шусяна стимул, кор мӧд кывъяс велӧдӧмын эм ыджыд коланлун. А нӧшта кокниа сетчӧны сійӧ кывъяс, кодъяс вылын тэ верман сёрнитны мукӧдкӧд. Сідз, миян республикаын олысь роч йӧзлы кокни велӧдны коми кыв. Меным коми кыв вӧлі кокнит. И тайӧ гӧгӧрвоана, мый, ну, всё-таки кутшӧмкӧ языковая среда эм, мый радио пыр, телевизор пыр коми сёрнисӧ кывзан. И эн на велӧдлы немтор, а кутшӧмкӧ тадзи коми кывйысь мыйкӧ пельӧд пырӧ и мыйкӧ велӧдчытӧдз нин мыйкӧ тӧдан. Дерт жӧ, комияс и рочьяс орччӧн олӧны, и всё равно, кӧть тадзи разнӧй группаясысь кывъяс, ну, роч кыв славянскӧй группаысь, коми кыв финно-угорскӧй группаысь, а всё равно тадзи орччӧн олігӧн зэв уна ӧткодьлуныс. Бур рыт, Вячеслав. Видза оланныд, пыдди пуктана чойяс-вокъяс. Мыйсянь заводитін велӧдны, мыйла заводитін велӧдны коми кывсӧ? Коми кыв чужан кывъясӧйысь ӧти. Зэв жаль, али менам зэв сьӧкыд практикатӧг коми кыв вылын кокниа сёрнитны. Комиӧн сёрнитны Вячеславлы абу кокни. Сы вӧсна мый Оренбургын, кӧні сійӧ олӧ, коми кыв оз юргы. Мӧд делӧ, шуӧ сійӧ, башкир да татара кывъяс. Найӧс зон бура тӧдӧ. Тайӧ войтырыс олӧны орччӧн, да дерт окота велӧдны налысь кывсӧ да культурасӧ. Коми кыв дорӧ интерес Вячеславлӧн чужӧма тшӧтш абу прӧста сідз. Вӧлӧмкӧ, сылӧн пӧльыс коми. Тайӧ пӧ зэв ыджыд помка, медым заводитны сёрнитны комиӧн. Коми небӧгъяс да словарьяс Оренбургын он аддзы. Но эм ӧтуввез. Сьыланкывъяс, радио да телепередачаяс — ставыс тайӧ ёна отсалӧ кыв велӧдігӧн. Но и дерт оз ков вунӧдны грамматика йылысь. Юрӧ позьӧ сюйны сюрс выль кыв. Но он кӧ куж найӧс йитны, сёрниыд оз артмы. Медся сьӧкыд коми кывйын, Вячеслав серти, асалан суффиксъясӧн вӧдитчӧм. Тайӧ кор суффикс отсӧгӧн индан морт вылӧ. Шуам, зонмӧй, зонмыд, зонмыс. Татшӧмыс роч кывйын абу. А вообще коми, татарский, башкирский языки, они схожи именно грамматически, именно структурно. Пусть даже слова разные, но построены по одной и той же модели. Совершенно свободно говорю на английском, французском, польском. Кстати, именно польское произношение мне помогло в изучении коми произношения. Как ни странно, они похожи. Ну, вот эти вот се, зе, чередование в, л, это типично как для польского, так и для коми. Не знаю, откуда это взялось, но именно так. Вплоть до того, что слово «чолӧм» известно и носителям польского, и носителям коми. Туялысьяс серти, бурджыка сетчӧны иностраннӧй кывъяс билингвалы. Тайӧ йӧз, кодъяс ичӧтсянь тӧдӧны кык кыв. Шуам, миян республикаын коми войтыр бура сёрнитӧны комиӧн и рочӧн. Налы велӧдны коймӧд кыв кокниджык. Когда человек привыкает к одному языку, ему очень просто сложно переключиться на другой. А когда человек уже владеет двумя языками и говорит на двух языках, ему, я думаю, просто легче уже присоединить, ну, то есть взять в свой, что ли, багаж, выучить и использовать третий язык, ну и последующие языки. America, America, God shed his grace on thee, and crown thy good with brotherhood from sea to shining sea. Ставыс морт сайын. Некутшӧм небӧг ни велӧдысь оз отсав, абу кӧ сылӧн кӧсйӧмыс. Позьӧ ветлӧдлыны специальнӧй велӧдчан шӧринъясӧ либӧ аддзыны велӧдысьӧс ӧтуввезйысь да йитчыны сыкӧд скайп пыр. Ньӧбны аудиоурокъяс. Найӧс вузалӧны быд небӧг лавкаын. Оз ков вунӧдны и велӧдчан пособиеяс йылысь. Грамматикакӧд тӧдмасьӧм бӧрын видлӧй лыддьысьны. Та вылӧ эмӧсь и торъя, сідз шусяна адаптированнӧй небӧгъяс. Лыддьысьӧм отсалас оз ырмӧдны кывкуднытӧ. Шуам, Вадим Понарядов вӧзйӧ мойдъяс отсӧгӧн велӧдны монгольскӧй да итальянскӧй кывъяс. А медым велавны колана ногӧн шуавны кывъяссӧ, сёрнитӧй велӧдан кывйӧн, кор эм позянлун. Шуам, суйӧр сайын шойччигӧн либӧ видлӧй аддзыны ӧтуввезйысь мӧд кывъя ёртъясӧс. Too late. Too late. И нӧшта. Заводитінныд кӧ велӧдны иностраннӧй кывъяс, аддзӧй та вылӧ кадсӧ дзик быд лун. Сійӧ кывйӧн мӧвпалӧ, и тайӧ на самом деле зэв ӧдйӧ татшӧм кужӧмыд артмӧ, кор велӧдан кутшӧмкӧ кывсӧ, ну, гашкӧ, тӧлысь бӧрын нин, кор интенсивнӧя велӧдан, тӧлысь бӧрын нин верман мыйкӧ, ну вот, татшӧм темаясын, кодъяс тэ велӧдлін нин, татшӧм тематикаын верман нин мӧвпавны иностраннӧй кывйӧн. Ті ӧні мӧвпаланныд мыйкӧ сёрнитігӧн? Да. А, ну, ӧні комиӧн, дерт жӧ. Я бы хотел сказать, что не нужно ничего бояться. Говорить с ошибками, если нужно преодолеть языковой барьер, это совершенно не предосудительно. Но если вы нацелились на речь без ошибок, то старайтесь либо подражать носителям, либо строго следовать грамматическим правилам. Шуӧны, мыйта кыв тэ тӧдан, сымындаысь тэ и морт. Ӧд быд выль кыв восьтӧ мортлы тайӧ кыв войтырлысь историясӧ, мӧвпалан ногсӧ, тӧдӧмлунсӧ. Нӧшта кыв отсӧгӧн ми сёрнитам ёрта-ёрткӧд, юксям асланым мӧвпъясӧн, тӧдмалам выльторъяс. И дерт, мыйӧн унджык кыв тэ тӧдан, сы выйӧн унджык позянлун тэнад лоӧ. Весиг ӧти иностраннӧй кывйӧн сёрнитӧм восьтӧ уна ӧдзӧс. А мыйта татшӧм ӧдзӧс ті верманныд восьтыны, дерт, сӧмын ті саяныд.